Hello, hanyohai lamsogo ani YouTube channel o gang onek din ni pore tini teisa nong ni bagai video katal tu khai tongo hingke muya phaimani tini hingke muya phaimani vlog singsinai hingke no rok ani channel na choya sak jora nai tongdi kisa khalogoi kono hadi ang muya phainai muya ekdom mo aundro sana ke thik aundro no songsinai mo muya no aundro saka hingke thoknai mo muya ko mikhumu bo lama himte mikhumu mani dirika mo mikhumu hungka hingkai thachung ni mikhumu mo mikhumu no sab thokjak comment khai sadi do comment khai sa nani tapok di ang o mikhumu no ke belai thokjago baksa ke hne jongon mo mikhumu rok samaya ni mo mikhumu sai mano mo mungko thachung ni mikhumu si hingke suina kha ready hingko yang tongo awan hingke tui boksanya kha tui kutuk ruoi muya sujak muya kisoni rwnai tui tongo tui tong kaham ke kutuk rui nakha hingke taboi ko muya khiklaikha muya kaham ke munmani pore rwnaikha oro jotono moso rok berma rok hingko moso berma bo ready no ani hingke kisa khulugui nai gana kwrak kutukha kutuknani nai tongkha kutugui tongkha hingke mo kutukmani pore berma kisoni rwnai moso bo rwnai oro nai tongdi hingke moso rirwkha moso rwmani pore kisa khulogoi rwmphinai tebo kaham ke munna bagui ta hingke muya to kisa somoi nango munnani hingke awan rok yang ready khai tonkha kaham ke bono kutugui nagana kutuk rwma pore awan rwnai awan rwmani pore last o risum risinai tang hingke doniya se kwrwikha doniya hinui tongkha hingko khundrupui rwkhe tei motom kamo khundrupui kwrwikha hingke awan rwoi risum ma risinai ta risum rwma bo motom o thogo khundrupui tongkha tebo rok sakamo ta hingke awan rirwgwra kha mono kaham ke reisa haino kutuk rwoi kisa swkan rwdwk khlainai awan druba nathai sol hingke bo thoijaknai bwla hingke emito thanda wngtha hingkhai obo sindil no ongo risum rokjak ready gana o no hingke norok bahai nangjakha hingko risum risinai risum bului risinai oro kisa kolui nagana tharukbai hingke norok bahai nangjakha tini ni video norok comment khai sadi hingke video bo ang onek balogui ma tuphaio tamoni hingke jora kwrwini ni bagui asuk video rok nokni bagui kaham khlaimaya ta tini ni video asuk sinai bye.